Ang Ginoo madaha iyo. Pagbahasa ti kangan santos nga ebanghelyo sumalakan San Lucas. Binalik ti kang hahurdan Jesus nga puno han Espiritu Santo ngan gindara han Espiritu ngadto hakamingawan din ginsulay hiya hanyawa sulod hin kapatan kaadlaw. Waray hiya kumaon sakub hini nga mga adlaw sanglit ginutom hiya. Nagsiring hiya anyawa kun anak ka manggod han Dios igbuot na ini nga bato mahimo nga tinapay. Binaton Jesus, nasiring an kasuratan, diri mabubuhi ang tao at tinapayla. Niyan, gindarahiya hanyawa ngadto haigbaw, ngan iginpakita hainya in usala kadali, an nga tanan nga mga ginhadian an kalibutan. Ginsering hiya hanyawa, iyahatag ko haimo ini nga tanan nga gahom ngan ini nga tanan nga bahandi kay igintubyan haakon ini nga tanan ngan makakahatag ako ini nga tanan bisan kan kanay nga karuyagon ko. Sanglit iyahatag ko ini nga tanan haimo kun magsingba ka haakon. Binaton Jesus. Nasiring an kasuratan, singbahon mo an Ginoo nga imo Dios, ngan hiyagudla an imo pagserbihan. Niyan gindarahiya hanyawa ngadto ha Jerusalem. Iginbutang hiya dito hagiataasi nga atop an templo nga nagsiring haiya kun anak ka manggod ang Dios lukso di kang dinhi ngadto haubos. Kay nasiring an kasuratan, susugoon han Dios an iya mga anghel in pagmangno in maupay haimo. Nagsiring liwat, sasapnayon kanira an ira mga kamot, basi diri mapilasan an imo mga tiil, dida ang mga bato. Binaton Jesus sa iya, nasiring an kasuratan, kinahanglan diri mo pagsulayon an Ginoo nga imo Dios. Katapos na hanyawa pagsulay kan Jesus, hingatanan nga paagi, ginbayaan anay hiya, in madali ay anyawa. An Ebanghelyo an aton Ginoo. Pagkayamon ka, Kristo.